Пристегиваемся. Есть. Отлично. Так, ну что, ребята, поехали? Отлично. Укыл алдынгылары, ижади конкурстарда еңеүселәр, спортсылар һәм йәмәгать эшендә әүҙем уҡыусылар. Өфөгә 2 көнлөк мауыҡтырғыс экскурсияға юлланған егет һәм ҡыҙҙарға бындай фәһемле сәфәрҙе Сибай ҡала депутаттары советы ойошторҙо. Иң мөһиме, был экскурсияла уҡыусылар баш ҡалабыҙ менән танышып ҡына ҡалмай, шулай уҡ Башҡортостан Республикаһының дәүләт йыйылышы ҡоролтай ултырышында ла ҡатнашасаҡ. Йола буйынса ҡала мәктәптәренең 10-11 класс уҡыусылары өсөн депутаттар менән осрашыу һәр саҡырылыш һайын ойошторола. Сибай ҡалаһынан Өфөгә тиклем 500 саҡрым самаһы. Әммә ваҡыт һиҙелмәй ҙә ҡала. Оҙон юлды үткән үҫмерҙәр ҡунаҡханаға урынлашыу менән баш ҡала менән танышырға ашыға. Тәүге осрашыу Башҡортостан Милли музейында. 1864 йылда ойошторолған был музей фондында 130 меңдән ашыу экспонат һаҡлана. Башҡортостандың үткәнен һәм бөгөнгөһөн сағылдырылған бай тарих менән 34 күргәҙмә залында танышырға мөмкин. Ребята, кому интересно, кто никогда не видел окаменелое дерево, можете постучать по этому дереву. Окаменелое дерево, которое пролежало миллионы лет под землей, прежде чем попасть в фонды нашего музея. Артабан Өфөнөң иң сағыу биналарының береһе Мостай Кәрим исемендәге Милли йәштәр театры. Бында Сибай уҡыусылары Ханс Андерсендың «Аҡҡош бәпкәһе» тураһындағы сәхнәләштерелгән билдәле әҫәрен ҡараны. Был спектакль мне бик оҡшаны. Артисттар ныҡ әҙерләнделәр. 7 сәхнәгә сыҡтылар һәм миңә был оҡшаны. Миңә был спектакль бик оҡшаны. Артисттар был спектаклгә бик тәҙерләнгәндәр. Шуға ла был спектакль бик яҡшы һәм ҡыҙыҡлы килеп сыҡҡан. Өфө ҡалаһы төрлө иҫтәлекле урындары, парктары менән билдәле. Шундай урындарҙың береһе 7-нсе күк тип аталған ҡуласа. Уның бейеклеге 48 метр, бер әйләнеше 15-20 минутҡа тиклем һуҙыла. Өфөлә булып та Салауат Юлаев һәйкәлен күрмәй китеү мөмкин түгел. Сибай уҡыусылары ла милли батырыбыҙға үҙ хөрмәтен күрһәтергә ашыҡты. Сәфәрҙең икенсе көнө дәүләт йыйылышы ҡоролтай эшмәкәрлеге менән яҡынданыраҡ танышыу. Сираттағы ултырыштың көн тәртибенә 30 һорау сығарылған ине. Уҡыусылар халыҡ депутаттары менән бергә һәр сығышты ентекләп тыңланы, мәсьәләне хәл итеүҙәре, ҡарар ҡабул итеү юлдары менән танышты. 10-е заседание Государственного собрания Крутая Республики Башкортостан 6-го созыва является Артабан үҫмерҙәр өсөн ҡоролтайҙың музейы буйлап экскурсия ойошторолдо.
Сибай укучылары менән шулай ук тыгыз эш графигына карамастан Башкортстан Дәүләт Думаһы Корултай рәисе Константин Толкачев шәхсән осрашты. Ул яшь буынга республика закондар сыгару органының эшмәкәрлеге турында һөйләне. Укучылар иһә рәискә үзләрен кызыксындырган һорауларны бирде. Яшьтәр шулай ук Корултай рәисе урынбасары Эльвира Айтколова һәм депутат Паралимпия уеннарының 4 тапкыр чемпионы Ирек Зарипов менән дә осрашты. Сибайдан балалар беренче тапкыр килмәйдер, шуңа рәхмәт әйткем килә. Сибайдан хакимиятенә, әмма ләкин ул актив позициян билдәләп бит инде һәм ошондый зур 2 көнлек программа булды һәм ошо программала осрашулары булды һәм әлбәттә Константин Борисович осрашу бик итди үтте һәм мәдәният саралары ла булды. Шуңа без ышанабыз, Сибайдан килеп ошолай ерак бит инде юл килеп шатланып, яңа мәгълүмат алып, шундый матур кайф менән кайтырдар дип. Һәр тырышлык лайыклы баһалана. Калабызның һәр яктан алдынгы укучылары өчен оештырылган бындай фәһемле сәфәр яшь буынды тагы ла дәртләндерде, зуррак максаттар куярга, ышаныслы алга барырга әйдәне. Гөлсәрия Абилова, Лиана Кириллова, Виктор Краснов, Яңлыктар хезмәте.